di khoroksa phano, jotto chwng uansukmani hai tabuk oro borok kisi saya, oro borok chak yaknai kha, kosom borok kha, mereng borok kha, jotto. IPFT long live! IPFT long live! Anchalik Congress long live! MK Jamatia long live! Tipra! CPM no rwkha, BJP no rwkha, Congress no bo rwkha, jotono no chwng rwkha. Twma rwkha? Nirok kisa uansukgwi analysis khlaiwi borokni thanigo o kokno twnwi ridi. Bomo IPFT rok tini se 2009 ni simi khlai phaimani bisingo Tipra Mothago thangwi CPM ni borok burung burung thanglaikha. Nini 23 August Tipraland salma palaikha ble. Boni pore tring CPM rok raja kwrwi tei IPFT rok ha khagwi tlang thangdi hi honai rok Tipraland bo naiyo, Greater Tipraland bo naiyo hwnwi chwng CPM no phunukha ble. Sara Tripura rajyo 23 August o IPFT ni phai swlai phano kwbang Tipra Mothago thangwi CPM ni borok rok Tipraland nango hwnwi ma chwrwikha. Saboni obodan? IPFT rok no phunugwi tini swk jora chwng oro rokha. Tamkhe borok sai tongkha IPFT rok gundagiri khai. IPFT rok gundagiri khaini thangya. IPFT rok borok buchiya, borok siya, borok rwngya kho, borok siya kho wngwi tongmano siroi rokmani bagwi si IPFT tini achai. I hao, chini hao, chini ha hwnwi chwng man sonman manwi, borom manwi thangwi thanani hwnkhe je nangkukmani ei Tipraland. Ei Tipraland no bahai khe mannai? 2009 ni simi party IPFT bibhinno somoyo bibhinno rokom movement khlaiwi tabuk sak jora tini 2021 November ni tini 5 tarik i jora, 6 tarik i jorao chwng phai sok pailaikha. Ang nai naimani protekta bosor, every year, chini andolonni movement, movement je khlai phaimani, aboni upgrade nangkhai nugwi phai. Aboni kaham result nangkhai nugwi phai. Tini hoito uansukna, o jaga borok kisa chwng bai khe Tipraland adai khaichinai, chwng ma de mano maya, party IPFT to da tongno tongya, bibhinno rokom borok hoito jara non IPFT khai tongnai, CPM khai tongnai, maybe onno party khai tongnai, borok hoito uansuk mano IPFT borok kwrwikha, ba IPFT khai tongnai rok norok bwkha durbol wngwi mano, chwng khe, chwng aswk borok kom bai chwng ki ma de mano maya. Phiya ang khe jephru phano ang kaisa jinis no belai kheno bisas khlaio, aborok hwnkhe chini logi Kaitor tongo, chwng je wngmani abo kahamni bagwino wngwi tongo, a kokno ang believe khaio. Orthat everything happen for good, a kokno ang belai kheno bisas thango. Ang uanaya, mungsa ang chinta kwrwi, hoito tini oro 100 jona borok, chwng tei borok bangna nangmani, kintu ang khe belai kheno positive, ang positive way o chinta khaio, ang uansugo ei 100 jona obo srai srai bwchwlwi. Tamni bagwi hinmale, chwng jokhon 2009 o party IPFT Tipraland sano, aphuru kwbangma intellectual ni torof theke bo, buddhijibi rokni torof theke bo abono bengo khlaijak kha. Ang tabuk phano muitu mano, chini ma belai kheno borom rwjakna, borom rwjaknai chini Maharaja Pradyut Kishore ano ekdin phone khai kutugo. Tamni kutuk, a dino chini party IPFT ni torof theke Delhi o Jantar Mantar bwskango Tipraland sanlaiwi chini nokni kwbangma chini IPFT ni leaders rok thangwi Tipraland, no, no Tipraland, no rest hwnwi andolon khailai tongo. On that time, thik a jorao ani Maharaja Pradyut Kishore sao, "Gita, nwng tam khlai tong?" hwnwi swngo. "Maharaj, ang sat sakao haino sanja jorao ang haino rest khai tongo," hwnwi saka. Hwnkhe nwng bono, "मैं बार को समझा नहीं सकता क्या?" hwnwi sao. "क्या हुआ महाराज?" Nairok, borok jani jani angle o choba khlailai thangkha. Chwng oswikar khaiya. TUJS ni obodan no chwng oswikar khaiya, TNV ni obodan no bo oswikar khaiya. ATTF wngthung, NLFT wngthung, alada songothon wngthung, bongni je samung tangmano chwng kundino oswikar khaiya. Jotono hatai dophani bagwino samung khlai thango. Party o TUJS ni yagulo INPT, TTNC, tai IPFT, tai je tak tongnairok. Abo bebakni jani jani uansukmungno chwng kuno din phano bongno heleng khlaiya. Jotonino jani jani kaisa goal, orthat sogwijaknai jaga, naharmung tongo. A naharmungno chwng jotono sai mano. TNV ni naharmung tamo, ATTF o Tiger Force ni naharmung tamo, NLFT ni naharmung tamo, IPFT ni naharmung tamo, ba Tipra Motha ni naharmung tamo, TPF ni naharmung tamo, TUJS, INPT, TSP, ba joto tongmani party, songothon, aborokni naharmung tamo. Tabuk NGO, non government organization, club, ba kwbangma club hai jatiyo society rok tongmani bongni naharmung tamo. Jotonino kaisa khe kaisa naharmung tongo. Kintu a naharmungno khub bekha khai naidi, nini naharmung bai ani naharmung besi pherlaiya. Nwng bo hatai dophano mwthangnani bagwino uansugo, ang bo hatai dophano mwthangnani bagwi uansugo. TPF jei kok saphuru hatai dophani kokmung sao, NCT agi tongmani borok hatai dophani kokno sao, TUJS, INPT hatai dophani kokno sao. Jotto party, jotto organization, jotto Tiprasa dophano twi uansukjak organization rok jottono hatai dophano twiwi kok sao. Bwswk bosor wngkha, sei 1949 ni simi romliya. 1967 ni simino romsidi. Tangwi 1949 o hano Bharat ha bai juk khai rwjak phano, a jorabo aswk hoito conscious phaiyakho, chetona jagi laiyakho. Hatai dophani bwsarok, hatai dophano twiwi uansuknani aswk bisi siriyakho, chwng romwi nakha kisa somoini bagwi. Kintu 1967 ni simi Anchalik Party wngphuru simi le chwng i hatai dophani chetona sokphaikha hinwi uansukkha. 1967 ni simi tini 2021 chwng hisab khai naikha hwnkhe 50 bosor laikha, orthat half a century.